Dwi'n dysgu ar Gymraeg a dwi wastad wedi bod eisiau siarad Gymraeg yn fwy hyderus. Cyn y cwrs, roeddwn ni ddysgu Gymraeg syml yn fy nosbathu, ond tu allan y dosbarth, doeddwn ni ddim yn gallu siarad Gymraeg o gwbl. Ro'n i eisiau datblygu fy sgiliau yn y iaith ac hefyd fy sgiliau dysgu. Yn fy marn mae cwrs Sabothol yn fwy na jyst ddysgu Cymraeg. Mae'r cwrs Cynllun Sabothol yn profiad arbennig. Mae tiwtoriaid yn wych, maen nhw'n mor amyneddgar gyda ni a mae strwythur y cwrs yn berffaith. Mae tiwtoriaid wedi meddwl llawer amdano fe ac dwi wedi cael llawer o brofiad newydd sy'n helpu fi yn fy nhysgu. Enghraifft, creu pecynau iaith, gwneud microdysgus a threulio wythnos mewn ysgol Cymraeg. Mae fy nhatblygiad iaith wedi gwella 100%. Dwi'n teimlo'n fwy hyderus siarad gyda phobl nawr ac does dim ofyn arna i wneud camgymeriadau. Diolch i'r cwrs, dwi'n teimlo'n fwy hyderus nawr gyda fy sgiliau Cymraeg. Dwi wedi dysgu sut i addysgu gwersi ail iaith. Dwi wedi bod yn canolbwyntio ar addysgeg, enghraifft. Rydyn ni wedi dysgu sut i strwythuro gwersi. Rydyn ni wedi bod yn defnyddio methodologau gwahanol ac effeithiol iawn. Dwi'n siarad llawer o Gymraeg. Dwi'n darllen yn Gymraeg, ysgrifennu'n Gymraeg, dwi'n deall mwy o Gymraeg ac dwi'n teimlo fel siaradwr Cymraeg hefyd. Dwi'n hoffi siarad Gymraeg gyda'r athrawon eraill ar y cwrs a rydw i'n gallu creu gwersi Cymraeg. Dwi'n deall sut mae plant yn dysgu ail iaith ac pan bydde i'n fynd yn ôl i'r ysgol, dwi eisiau i rhannu syniadau gyda'r athrawon eraill.